Eirwariro rya Kashangura Health Centre ya kabiri omu divijoni ya Kagongo omuri Ibanda niryo ryareetera abeebembezi b'ebicweka kubugana okutaho oburyo bw'okuhika ahari gavumenti kurihindura eri orurengo rwa divijoni. Okuhika aha kutaho orukiiko oru, eirwariro eri rikaba ryahinguziibwe kanso kuritunguura ekyabaire nikiza kubaho omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'ebiri beitu esente zaaryo nikwo kwija kutwarwa aha irwariro erindi. Kwonka sente ezo zikaija zikaba diverted kuruga aha disiturikiti zahika kira akaunti ya disiturikiti zaza omuri Birongo. So Birongo omuri Isongororo. Mbwenu erizooba twaba twine orukiiko rw'okwebuuzaho nk'abantu b'ekicweka eki ekya Kasangura twatwaza sita omu kugaruraho eirwariro ryaitu okugaruka rikafuna vooti z'okwombekyerwa. Aha baruha eyokiibwemu kuruga ow'omuhandiiki mukuru w'ekitongore ky'eby'amagara neeyoreka ngu Dokita Diana Atwine akaikiriza okushaba kwa disiturikiti ya Ibanda kukoresa miriyoni 920 ezaabaire ziri eza Kashangura okwombeka eirwariro rya Birongo kandi ekyareetera aba okukora orukiiko barikugamba kabukunyukye. Birongo n'eyangye nk'omutuuze w'Ibanda district. Now ndi ahari Kashangura Health Centre tu eshemereire kuba eri Health Centre ya kashatu. Egyo n'eyangye nkaanye. Omujungu naagira ngu ours is ours but mine is mine. Ekyaitu n'ekyaitu, egyo niyo Birongo. But mine is mine, ekyangye n'ekyangye, Kashangura. Sente zaitu n'amazima zikaba ziri ez'aha, baazitwara Health Centre tu eya Birongo. Kwonka enyimaho hakaba haizire ebitanda 15, haizire za mayisikuruko, haizire eby'okukyebera amanyo, kwonka tindabireebire. Ensonga nibabara Kagongo Divizoni ngu eine amarwariro ashatu, eine Ruhoko, eine Kagongo, eine na Mission Centre kuri Kivura. Hati ebyo nibabitubarira kandi itwe kunu tutakubizamu nihare, mbwenu itwe batureke twesare kunu nitwemariirira. Bimwe aha byahinguzibwa omu rukiiko oru n'okukora ekihandiiko kuza aha disiturikiti hamwe n'ezindi za ofiisi ekirikworeka oburemeezi bw'ekyanga eki omu by'amagara kandi kirikushaba eirwariro hamwe n'ezindi nshonga. Tuhandiike ebaraha y'okwetomboita tugihandiikire LC5 chairman abaase okutambuza engira egi yoona okwetomboita kwaitu okwabaireho kugira ngu sente zikaruga omu ofiisi ye then zibaase asye ekintu eki ahaiguru tubaase kufuna obuhwezi bw'ahaiguru okwo eirwariro ryaitu rigaruke naryo rigarurwe omu system kugaruka kufuna esente ezo. Okurugiirira aha baayetaba omu rukiiko oru, eirwariro eri niryijamu abarwaire baingi kuruga omu bicweka bingi bya divijoni egi hamwe n'abandi kuruga Kitagwenda beitu orurengo rwaryo turikubaasa kubaragurira. Gashakwa Timothy Mushabe.